Esto no se trata de fronteras, se trata de humanidad. Y si por ser humano te conviertes en un criminal, entonces estamos todos condenados. En Los Ángeles y en muchas otras ciudades de Estados Unidos han surgido protestas por las deportaciones masivas y el abuso de autoridad. Dicen que arrestaron criminales, pero esos arrestos ocurrieron en escuelas, lugares de trabajo y hasta en las cortes. Ahí comenzaron las provocaciones, y muchos están cayendo en ellas. Por eso es importante decirlo claro. Sí salgan a protestar, pero háganlo con orden, con paz y con inteligencia, porque cuando hay violencia, el mensaje se pierde. Y ahora hay una oportunidad única, una forma de protesta tan poderosa que nadie la podría ignorar. Se acerca la Copa Oro. Y luego, la Copa Mundial aquí en Estados Unidos. ¿Quieren demostrar que los latinos están unidos? ¿Que su voz importa? Entonces dejen vacíos los estadios. No compren boletos. No llenen las gradas. Porque si la Copa Oro se queda sin latinos, se queda en silencio. Y si la FIFA ve eso, si nota que la comunidad más fiel al fútbol no está presente, entonces podrían quitarle el Mundial a Estados Unidos. Y eso no solo sería un fracaso deportivo, sería un golpe económico tremendo y un desprestigio político total para esta administración. No hace falta gritar ni romper nada, solo hay que usar la cabeza y protestar con fuerza pero sin violencia, porque esta vez la verdadera protesta será con inteligencia y el silencio hará más ruido que nunca.